Y después de esa historia de cuando yo me fui en la odontóloga, gané esto en la odontóloga, un premio por ser valiente. ¿Vieron cómo aguanté mi dolor? Soy fuerte. Y miren, además esto es burbuja. Miren, ¿saben este truco? Esperen. Esto no es el truco, esto es el normal. ¡Ay! Miren. Listo. Chicos, de mi parte, esto es todo. Hasta luego, chicos. No olviden suscribirse y darle like. Like para que pueda crear mi película. Y suscribirse para una placa de reproducción de YouTube. Placa de YouTube. 2 hours later.